Phre niphai throk aningve porphai sirkep apor Khatkhati Police Station keparlo Assam pen Nagaland ahoi Kaliram Basti along raikom saikhi atum pen banghini arideng along pen honthe meme brown sugar kenep long. Joijoi pen birta kelong ateng ke Bokajan Sub Divisional Police Officer Rustam Raj Brahma, Khatkhati PS in charge Nitul Saikia lapen ari sangho SI Jitumani Saikia, SI Amar Jyoti Sharma atum National Highway thomkep ra sirkep atovar along kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso ahut ihum Maruti car registration number AS01V7436 Dimapur anat pen kevang agari aphan ri tarlipdunsi homkep sabun kethap aplastic along kepatujoi aheroin drugs nepponlonglo. Bangso along kachingnangpon abang, bang kethom atum amen lake Nong Irang, ningkan phlikep ra hini, Taram Riang, arta ningkan phlikep, banghini arong lake Arunachal Pradesh lapen inut abangphu amen lake Biraj Mali, arta ningkan ingkoi ra sirkep, Tinsukia asor pusi pangthekpon pen nep ingnangponlonglo. Birta kelongpon ateng ke kenepponlong araki amar kadokave gram pharo isi ra kre throksi ra tokbor pho hini an do pusi birta riponlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Now.